eh eh lo corrucchiamo eh lo corrucchiamo eh lo corrucchiamo ho messo a me corrucchiamo ho messo a me corrucchiamo ho messo a me che si sveglia stavo facendo questa è ancora che cioè ho messo a me lo corruccio io non we per legno io non però in pratica